Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 30 Zilyet. Dan nouvel apremidi, Chairman ARID in eksprim li devan komisyon ki pe fer lanket dan rayot prizon Montagne Posée, sa pandan sesyon yer. Komite Teknik Komisyon Konzwent Moris ek Sesel pour zesyon plato Mascareignes ek son zalantour, oubyen JMA, in zwenn pour zot 35yenm rankont ki'n fer isi Sesel. Lasanble Nasyonal i selebre son premye lasemenn servis parlmanter avek en rankont ansyen manm e onor bann travayer avek long servis. Premye randevou Pralinwa dan Fran Ferdinand in en reisit e Bord Tourizm i dir prosenn randevou Pralen pou fer laba menm. Annou vwar bann nouvel an detay. Tortir, ki swa sikolozik e bate, i parmi bann vyolasyon kle drwa imen dan prizon. Chairman Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon e Lademokrasi, Jules Hoareau, ti donn sa larepons ta yer apremidi devan komisyon ki pe fer lanket dan rayot prizon Montagne Posée. In osi soulinyen ki servi kaso soliter oubyen dry cell dan prizon i devret dernyen rekour. Torture, obviously. In what form? Beating, psychological torture, and our biggest concern, and we've been talking about that even before the incident of the 5th. We've been saying that again under the Mandela rules. It talks about solitary confinement, that this is a last resort and it should be very, very short period of time. But we've seen the prison management using the dry cell, as they call it, as a way to just put somebody in it for 10 days, 15 days, or whatever, when it strictly says that this should not be used unless it is the last resort. So, abuse and physical, emotional abuse as well. We visited the inmates on the 9th. And at that time in Dauphin Ward, there were nine hospitalized inmates. We managed to spend about 40 minutes with them before a squad of policemen came and asked us to leave. So, talking to the inmates, you realize that there were two forms of abuse. The physical one, open wounds, it was very obvious, but also the psychological abuse and trauma. Talking to the inmates on their bed, they were actually scared. You understand? They were talking to you with their eyes, like, wide open. You can actually understand that this is not just physical suffering, but mental and psychological suffering that they were going through. Msye Hoareau in osi dir ki ARID in toultan kont sa 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki Lakour Konstitisyonnel in rezete. I azoute ki pa ti devret annan zofisye arme dan prizon. I would have asked about your views with respect to the 10th Amendment, but I think that is no longer, It's no longer. That is no longer relevant for today. But if you want to say something, you can say. Yes. In fact, I wanted to say in the beginning that we were one of the very first NGO who complained and publicly criticized the 10th Amendment. And I believe one of the factors that contributed to the establishment of this commission, it is because we had men with guns or military uniform in the prison that night. We were all the time against the 10th Amendment. So yesterday was indeed a joyful day for us, and we totally support and welcome the move by the Constitutional Court to declare the 10th Amendment as illegal or strike off. Yeah. So we are happy. Not, you know, because we actually, again, it goes back to the point of Seychelles being so small, and when you look at issues, for example, of the negative impact of the 10th Amendment, it created a lot of human rights violations as well. So we stated our position of the 10th Amendment. We are saying that in open seas, we believe to a certain extent, because the police, they don't have resources, yes, we can give power of arrest to military in open seas. Me lo later, on the soil, on our small islands, the military should not be doing civil matters or police work. Resers petrol ek leksplwatasyon Barbarra lo sa rezyon maritim ki Sesel ek Moris i zere konzwentman i parmi bann size prensipal ki'n ganny diskite dan en rankont de zour ki delegasyon le de pei pe fer isi Sesel. Sa rankont de zour ki'n fer kot lotel Savoy i 35enm rankont Komite Teknik Komisyon Konzwent pour Zesyon sa plato kontinantal ki le de pei i partaze. E sa rezyon ti etabli avek sinyatir en trete ant le de pei an 2012, e tou le lannen sa komite teknik i zwenn pour diskit zesyon sa plato, prenan kont bann nouvo devlopman e defi ki egziste. Nou lekip ti kot sesyon louvertir sa rankont. Pwen fokal pour Sesel i Chrisanthe Barbé, Direkter Zeneral pour Lekonomi Ble, ki pe osi diriz delegasyon Sesel. Bann pwen kontansye ki nou pe adrese, i annan pour fer avek, enn, i annan en konpannyen ki apel CJJ, ki responsab pour fer eksplorasyon oil and gas. Nou pe al diskit bann status e bann progre ki pe ganny fer lo sa laspe. E osi nou pou diskit bann proze Sea Cucumber, ki en proze eksplorasyon ki pe deroule dan GMA, kot bann sekter prive Sesel e osi Moris pe travay ansanm pour eksplore e pour get potansyel sea cucumber dan sa landrwa. I annan nou plan stratezik osi tou, ki nou pou donn en feedback lo la, ki zistans nou'n arive, ki progre ki'n ganny fer. Nou kapab fer pour plis ki 10 resers syantifik depi ler ki sa lagreman in ganny sinyen, e bokou lenformasyon syantifik in ganny kolekte. Mon pou dir i manke, napa ase, me selman bokou resers in ganny fer. Nou kapab ganny en serten kantite lenformasyon pour nou konmans devlop en MSP. MSP i en Marine Special Plan, kot nou kapab zone sa GMA in terms of bann activities ki pou ganny fer e bann aktivite osi ki pa pou ganny fer. So, pour ed nou servi sa lespas maritim dan serten sans, in terms of seabed, de fason soutenab, kot nou kapab idantifye bann opportunities ki annan pour nou bann zenn, bann nouvo lanplwa, bann nouvo letid ki nou bann zenn i kapab divert ladan, e osi ki bann resours vivan e osi non vivan ki nou kapab ganny. Lasanble Nasyonal in mark son premye semenn servis parlmanter avek de levennman kle. Bann travayer ant 5 an a 46 an in ganny rekonnet pour zot bann lannen servis e kontribisyon eksepsyonnel pandan en seremoni rekonesans. Pandan sa lasemenn, in osi annan en prezantasyon lo en proze lanvironnman, sa ki SeyCCAT in finanse, e konklir avek en dezennen. Tandis ki bann ansyen manm premye Lasanble Nasyonal, tel ki ansyen Prezidan Danny Faure, zot in retourn Lasanble Nasyonal pour obzerv en sitting, rekonekte avek bann manm aktyel e komemor zot rol dan lademokrasi modern Sesel. Lo kote spor, sa Sanmdi tou lizye pou lo Palais des Sports, kot byensir pou annan bann match final Lakoup Federasyon. Lo kote bann zonm, final pou ant Neo Boys ki pou zwe kont Brotherhood. En reportaz Yuri Buka. Yer nou lekip ti rankontre lekip Neo Boys dan enn zot sesyon lantrennman lo Palais des Sports, letan zot ti pe met bann latous final lo zot preparasyon. Neo Boys, ki osi sanpyon lig, i touzour pankor gout okenn defet sa sezon. La zot pe konsantre for lo lorganizasyon zwe, kominikasyon, servis, defans e plizyer keksoz ankor ki zot kapab amelyore dan zot zwe. Lantrener Neo Boys, Rudy Joseph, i konnen ki zot pou fer fas avek en lekip Brotherhood solid ki pe sey target vin rod zot premye tit SVF Cup. Donk, zot bezwen fer sir ki zot konsistan dan zot fason zwe pour fer en diferans dan final pour zot kapab defann zot tit. Nou konn nou oponan already depi semenn pase, so nou pe konsantre lo bann pozisyonnman ki nou bezwen fer pour nou kapab bat zot, pozisyon servis. E an zeneral, en pe travay kolektif de lekip. Nou, nou pli gro oponan i nou menm. Si nou pa zwe ansanm, definitivman nou pou bat nou lekor. So nou pe focus lo fer mannyer pour nou kapab reste kolektif, pour nou kapab zwe kont en sel oponan e pour nou kapab defet nou oponan. So nou vizyon i kler, ki nou annan pour nou vini pour nou fer, and this is what we're focusing on right now. So far, tou nou zwer i an bonn sante, Bondye pitye. Bann ki annan zot bann pti tretman, ou konnen volleyball, tou dimoun i annan en injury kronik ki nou tou nou pe viv avek, nou pe mars avek. But nou trete, nou organize, nou fer sir ki nou bann zwer i pare pour match weekend. So tou keksoz ki nou fer i dan sa direksyon. Nou fer nou bann tretman, nou ice kot nou aswar, dormi byen, manz byen, nou recover, nou fer sir nou vin donn en performans pour piblik. Match ant Neo Boys kont Brotherhood pou zwe sa Sanmdi e i ekspekte konmanse apartir 5 er apremidi. Nou'n ariv a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.